umsuthu lena sifike yanikeza uphakela umthakathi isigqoko sabesuthu waseke uphakela-ke wathi-ke sizondala angibonge wayeseyinika umqhele wamaZulu wasekushintshelana-ke uZulu nomsuthu njengoba ubona nje njengamanje-ke seSoweto njengoba ubona nje sebehambisana uphakela umthakathi kanye nensizwa yomsuthu kunjalo bafowethu isizwe lesi sizwe sonke akike ukuthi into yamaZulu le into yomuntu umuntu oyi-South African usho njalo uphakela umthakathi uthi into yomuntu wonke oyi-South African hayi ngoba kuyena kuphela hayi ngoba kungamaZulu kuphela hayi lento kube ngamaZulu long. Oh. That's good.